Six schedule rona ting pen non tribal atum voterlist pen amen kangthan ji pu kachi song bom pen power mate jakong kavidera joksi niltum APHLC song pen ke thanlong le datlu sitame halapu non tribal atum abang ke tribal akhai tumaphan kilang plot si joy pen voterlist along pen amen ing than bom nu pusi pini aruni phaing ko ratrok siani APHLC atum pen phirangkya mai kang ne hut ningje pon arona ting pen si ili tumke inglong aso kalidera tumaphan voterlist pen amen kangthan je phan chisong pondu monta nona bangke inglong aso kalidera tuma bangsi ili tuma phan voterlist along amen nine than ronglu carbing long along kidam tanga kiliga hut pinang anatum vote ke jog dun long ledet lapusom do voter id ke dokok aphita vote ke jog dun long ledet lake ili tuma phan amen delete lapen ing than etlo laso puthak pin yang bong APHLC song pen chief election commissioner phan complain alo ipajer pomdo La solong ke jong dun lake model code of conduct hut carbing autonomous council CM pen chenglok EM MSC tum PNRDSI kamalong pen kuti krip dia tangka NC Vietnam adet kedam lake rara tangka ke panahok dam puta jong dun lapu ke teacher situm bainong kilong le lapen krep jam asai kama tum ta bainong kilong le lapen contractor atum bill kilong le lapu sona pura hut carbing autonomous council ke the kiding atum Vietnam kedam lake tangka ke panahok dam puta APHLC song pen ningje thu lapen inglong habar ki duatum polling station ka helo pena joksi kisung ka chitong donang koklo lasi kilometers hiniang bong polling station pedovek nang jiputa jongdunlo lapuson voter pen amen kang thana ke BLO tumsi ki claim lapen latum ke inglong so tum kali rat aphong chuning lidera phita voter list long amen jogji boy idet puta birtalong pusi pachini lasilahai tuma phan kelang chari ja phan kachuning lia lo along jongdu online pupena jog Penang anatum amen ke nangkili dundi lapen delete lapuson si amunit dokokta vote jog dunong letum dokok puta than pachini pon lasinon ki wangji langarni ilitum democratic way pen ilitum aron kachedan kachepa highway ja phan voter list long amen kache thabdun weg ja phan ta APHLC mai thu jai ka tha pen than pachini pon Tribel kalidiat atum dak sik sidul arlo kidolong le atum aphan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu nilitum ke than jipu ke pu arona teng men ke thanji pulo ama nona bangke hala tribal kaliatuma bangsi ilitum schedule tribe atum khilonjia okhomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election hu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alarm ke isi vet lo muthe karbi atum ilitum chini nederma si delete pusi popo ke than hala so alarm bang ma thadam oide amasi kadu ita aning pum pedet le seta alarm bangke itu amen si kang than thulo e long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long ran CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than ma la pen alang litum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam lo la kang than ge itum democratic aron ilitum election along ron ka chedan ilitum hananga pe rem je phansi lage claim la si ake ong dong pigatum elong adim bange bang inkoira throk pusu vote bidun long le der lo athema amen voter list long delete puge tok do ko voter list idea bange do lata voter idea bange do setal lata akam pit pe der lo abinang voter ID dolo te lage delete tanang nelo lage vote pilong vek nang ji setan nona bange ulta thulo voter ID do thu kok atum ta pi thu long le der lo hala ka vie tom bang si pi thu long rong lo ke plang bang
la sinilitum labang soalam ha Election Commission of India aphan Chief Election Commission of India aphan nilitum Chief Election Commissioner of India aphan nilitum memorandum pini kelolo by post pensi kelolo athemala athika port pen lo nai nilitum ke dam un eder lo poisa tangka kabe pen ajok Delhi andam nai un eder lo la sinon nilitum by post pensi kelolo la pen la so ke lo long nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke latum Karbianglong Autonomous Council latum Model Code of Conduct violate si PNRD a department of poisa 14 crore kuti krepli poisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage mission la thuge ya etum apoti dunde seta hapu ke master tumba dormha ta pilong le lapen department akapre ka tum du olang dormha ta pipe lapen ke tovar ta ve munit tum ki duk so kali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu ki jui dam si kuti krepli apoisa labang thom kep IMAC atu CMEM lapen akapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litu mane inut la populate 50 lakhs la inut ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litu ka koros la government a poisa la sini litu la ka oppose la pen lata non MCC mane model code of conduct ke doon ho sila ke claim lage hinopi kalam no la sini tu Chief Election Commissioner aphan nitum opposition nitum complaint nitum pi lo News report Karbinglong Lai